Сывлӑх сунатӑп хисеплӗ телеграфҫӑсем эфирта Канаш Ен ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Ирина Константинова. Кӗрхи вырма ӗҫӗсене вӗҫленӗ ял хуҫалӑхӗ ҫинче тӑрӑшакансен сывлӑш ҫавӑрса илме вӑхӑт. Канаш Енри ял хуҫалӑхӗнче тата тирпейлекен промышленноҫра тӑрӑшакансем хӑйсен професси кунне Вӑтапуҫ ялӗнчи ҫӗнетнӗ культура ҫуртӗнче уявларӗҫ. Кун ҫинчен тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Выльӑх-чӗрлӗхе, тыр-пула ҫитӗнтерекенсем, килти хуҫалӑха ертсе пыракансем паян пуриншӗн те уяв. Культура ҫурчӗн ҫумӗнчи уҫӑ лапамра ҫитӗнӳсен куравӗ. Кам та кам сӗт-ҫу туса илнипе мухтанать, теприсем хӑва хуллинчен карҫынккасем ҫыхаҫ. Тата вара пыл туса, тыр-пул ҫитӗнтерсе пурнӑҫра хӑйсен вырӑнне тупакансем. Ферма хуҫалӑхӗнче 2013 ҫулта пуҫласа хам тӑрӑшса, мӗнле калас пулать, малалла вон пылпа, уммапа, тырӑпа тесе. Халь тырӑпа ӗҫлеп, пулӑпа ӗҫлеп, пылпа ӗҫлеп. Тырӑ юлнине пулӑна как раз отход юлать, ӑна тӑкса тӑкма ҫынсем тухса тӑккалаҫҫӗ, камӑн выльӑхсем ҫуккӑ. Эп ӑна пулӑсене ҫитереп ӗнтӗ ҫавӑнпа. Техники 53 илтӗмӗр. Вот ҫав и сакӑрнӑ гектар ҫӗрпе ӗҫлесе пурӑнап. Сире пулӑшакансем камсем? Арӑмпа пӗрле кӑна иккен ӗҫлетпӗр. Мӑшӑрпа. Ачисем пӗчӗксем пока пӗчӗккӗ, асли шестой класс, кӗҫӗнни хӗрачи иккӗмӗш класс кӑна. Вот иккен арӑмпа ҫавӑн пек майпен ӗҫлесе тӑрӑшатпӑр. Пысӑк хуҫалӑха пӑхса тӑрасси, паллах, ҫӑмӑл ӗҫ мар. Утара пӑхса тӑма фермера амӑшӗ те пулӑшу кӳрет. Ҫӑка памасассӑн, ну, урожай пулмасть темелле, ҫав сахал пулать. Кӑҫал вон ҫанталӑкӗ пулчӗ, и пире Турри пулӑшнипе Тихоновсен ҫемйи Кайӑкьел ялӗнчен ҫывхарса ҫитрӗҫ. Нумай ҫул ӗнтӗ вӗсем выльӑх-чӗрлӗх ҫитӗнтерӗҫ. Халӗ йышне ӳстерсе пырас тӗллев лартнӑ. Ҫуллахи тапхӑрта пӗр ӗнерен вӑтамран вӑтӑра яхӑн литр сӗт суса илӗҫ. Ку ӗнесене илечченех эпир килте ик-виҫӗ ӗнерен, ял халӑх пӗлет, ик-виҫӗ ӗнерен кая тытман сӑваканни. Пилӗкшер-ултшар вӑкӑр. Ачасем пӗрле пулӑшнӑ пире кӑкарма, ирхине пӗрле кайса кӑкарнӑ вӑкӑрсене, ӗнесене сума та пулӑшнӑ. Ҫын пек тӑрӑшнӑ эпир. Аха, паянхи кун тӗлне миҫе выльӑх? Халь пирӗн вуникене сӑваппӑр эпир. Ултӑ вӑкӑр. Ултӑ вӑкӑр. Паян кунта ытти хуҫалӑхсенче тытакан выльӑх-чӗрлӗхе те курма май пулчӗ. Культура ҫурчӗн капӑр пӳлӗмӗнче вара кашни ял тӑрӑхӗн куравне йӗркеленӗ. Курса паллашма та, тутанса пӑхма та май пулчӗ. Ӳстерсе ҫитӗнтерме кӑна мар-ҫке-ха, тирпейлесе сӗтел ҫине лартма та пӗлмелле. Капӑр сцена ҫине вара ҫулталӑк хушшинче уйрӑмах тӑрӑшса ӗҫлекен ентешсем тухрӗҫ. Вӗсен ҫитӗнӗвӗсене вырӑнти шайра кӑна мар, республика тата ҫӗршыв шайӗнче те палӑртнӑ. Район хастарӗсем вара тӑрӑшулӑхшӑн кӗмӗл медале тивӗҫнӗ. Серебряной медалью Российской агропромышленной выставки «Золотая осень-2018» награждена администрация Канашского района Чувашской Республики. Радует, что обновляется техника. По этому году свыше 63 миллионов было потрачено на закупку именно новой техники. Растет, наверное, скажем, культура земледелия. Многие руководители поняли, что 55 центнеров с гектара уже можно получать и у нас, и в Канашском районе. Есть достойные примеры, которые надо воплощать и транслировать на другие наши хозяйства. Тем не менее, есть и недостатки. Мы их на рабочих совещаниях озвучиваем. Появилась потребность в высококвалифицированных кадрах, которые высокооплачиваемые места Хуҫалӑхсен наших ҫитӗнӗвӗсем, паллах, маттур сельхозпредприятий. ӗҫченсем ҫанӑ Для этого тавӑрса созданы ӗҫлемесӗр три пулмаҫҫӗ. агрокласса. Ӗне сӑвакансем, комбайнерсем, ветеринари уйрӑмӗнче тӑрӑшакансем, ферма тата тӗрлӗ производствӑра ӗҫлекенсем пурте чыса тивӗҫ. Поселения. Многолетний добросовестный труд в агропромышленном комплексе и активную общественную работу награжден Владимиров Александр Петрович, глава крестьянского фермерского хозяйства Владимирова Александра Петровича. Награждается Яковлева Светлана Алексеевна, заведующий Новобирженецкой фермой сельскохозяйственного производственного кооператива «Путь Ленина». Паянхи кун тӗлне Канаш районӗнче тӗш-тырӑна кӗрхи апат-ҫимӗҫе кӗлетсене пухса кӗртнӗ. Тыр-пулӑн вӑтам тухӑҫлӑхӗ аграрисене савӑнтарать. Кӗрхисене те акса пӗтернӗ. Апла пулсан та ял хуҫалӑх ӗҫченӗ кансах лармӗ. Ҫитес ҫулхи ӗҫсене аван ирттерме тӗллев лартать. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Елена Владцева, Павел Павлов. Пулас профессие еплерех суйласа илмелле, ҫакнашкал ыйтусене ҫамрӑксем парта хушшинче ларнӑ чухне хускатаҫ. Паянхи кун тӗлне патшалӑхра ал ӗҫ ҫыннисем кирлине ял хуҫалӑх академийӗнче вӗренекенсем те аван пӗлӗҫ. Вӗсен хӑйсен пӗлӗвне Вырӑскас Пикших шкулӗнче вӗренекенсене пӗлтерес тӗлӗшпе унта ҫывхарса ҫитрӗҫ. Кун ҫинчен тӗплӗнрех сюжетра. Республикӑн тӗп хулинчен ҫывхарса ҫитнӗ студентсем вӗренӳ ҫитӗнӗвӗсем ҫинчен кӑна мар, аграри юхӑмӗнче пулса иртекен ҫӑмӑллӑхсем ҫинчен те сӑмахларӗҫ. Раҫҫей шайӗнче ял ҫамрӑкӗсен пӗрлешӗвӗ ӗҫлесе тӑрать. Вырӑнти ӗҫ-пуҫа Анна Никитина ертсе пынӑ май вӑл пӗрлешӳ хӑй евӗрлӗхӗ ҫинчен асӑннӑ. Малтанах ачасене ҫут ҫанталӑк, ял хуҫалӑх сочиненийӗсен конкурсӗсенче хутшӑнтарса хавхалантарни куҫ кӳрет. Унтан вара ялпа ҫыхӑннӑ профессисене алла илсен патшалӑх пулӑшу парса тӑни ҫинчен асӑннӑ. Константин Синичкин иккӗмӗш курсра кӑна вӗренет пулсан та субсидисем ҫинчен чылай пӗлет. Ҫакна вӑл хӑйӗн докладӗнче ҫутатса пачӗ. Паянхи кун пур ял хуҫалӑх предприятисем усӑм ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе пыраҫҫӗ, укҫа та лайӑх илеҫҫӗ, ҫавӑнпала вӗсене кирлӗ питӗ ҫамрӑк специалистсем. Вот пирӗн ҫитмеҫҫӗ, механизаторсем ҫитмеҫҫӗ, инженерсем, агрономсем ҫитмеҫҫӗ, зоотехниксем ҫитмеҫҫӗ. Паянхи техника килет питӗ вӑйлӑ, энергонасыщенный, пӗтӗм компьютеризированный. Ҫавӑнпалан пирӗн ҫак специалистсем питӗ кирлӗ. Ялта тоже паянхи кун услови лайӑхланаҫҫӗ. Клубсем вот питӗ вӑйлӑ ремонт тӑваҫҫӗ, значит, капитальный ремонтсем тӑваҫҫӗ. Ҫӗнӗ ФАПсем уҫаҫҫӗ пирӗн районта. Ҫавӑн пекех ҫулсем халь туса параҫҫӗ ялсенче. Ну, само собой, унта ҫӗнӗ урамсем пулсассӑн светне те кӗртеҫҫӗ, газне те и водоотведение ҫавӑн пекех. Ҫавӑнпалан вот ҫав специалистсем килсессӗн шутлап, хотя бы вуннӑшӗнчен иккӗ килсен каялла тавӑрсассӑн киле, все-таки пулать плюс. И ял хуҫалӑх пирӗн аталанса каять все-таки шутлап. Ҫамрӑксене яла тавӑрас тӗлӗшпе пур енлӗн тӑрӑшсан палӑртнӑ ӗҫ пурнӑҫланатех. Шӑхасан шкулӗнче саккӑрмӗш класра вӗренекен Володьӑпа Настя пурнӑҫӗсене сывлӑх сыхлав юхӑмӗпе ҫыхӑнтарас теҫҫӗ. Ҫавах та ял хуҫалӑх предприятисен витӗмне аван чухлаҫ. Ӗҫ профессийӗсем патшалӑхра кирлех теҫ. Шкул пӗтерсен эпӗ медицинский училищӗна каясшӑн. Халӗ биологипе, химипе лайӑх вӗренетӗп. Вӗсене тӑххӑрмӗш класс пӗтерсен сдавать тӑватӑп. Профессий в мире много, и каждый выбирает то, что ему больше нравится. Плюсы в том, что они, за счет их будет, будут обеспечивать продовольствием всю страну, кормить всех и выращивать новые культуры. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Марина Баринова, Вениамин Григорьев, Павел Павлов. Вырӑскас Пикших ялӗ. Сухайкасси шкулне районӑн тӗрлӗ кӗтесӗсенчен ӑста вӗрентекенсем пухӑнчӗҫ. Вӗсем наукӑпа практика конференцийӗн ӗҫӗнче Иван Яковлевич Яковлев ӑста педагогӑн витӗмӗпе ирттерчӗҫ. Кӑҫалхи ҫулталӑк Чӑваш Республикинче Иван Яковлев халалӗпе вӑл ҫуралнӑранпа 170 ҫул тултарнине халалласа иртет. Паян кунта ӑсчахӑн пилӗпе пӗлӳ илнӗ, халӗ хӑйсен пултарулӑхне ачасене парнелекенсем пухӑнчӗҫ. Малтанах ал ӗҫӗсенчен хатӗрленӗ курав тыткӑнлать. Эрешлесе йывӑҫран тунӑ хатӗрсем, кӑшнаруйсем, кӑҫат алсиш ӑстисем, уҫырмасем вӗтӗ шӑрҫаран темӗн те пӗр ӑсталама пӗлекенсем, пукане хатӗрлеме пӗлекенсем. Пӗтӗмӗшле ӗнтӗ утмӑла яхӑн хитрелӗх куракансене тыткӑнларӗ. Чӑнах та тытса пӑхан та ал ҫинче прям ҫанта выляса тӑрать пӗтӗм. Ҫакса ҫӳресессӗн тата хитре, конечно, пулмалла кун пек япаласем. Вот. Ну, питӗ молодцы. Алли-ури ӗҫлет ҫынсен. И талант пур. Вӗрентӳ ӗҫӗнче, паллах, пӗлӳ кӑна мар, талант та кирлӗ. Ачасемпе пӗр-пӗр ӗҫ тусан, кӑмӑл-туйӑмне йӗр хывсан ӗҫ пулатех, асӑнаҫҫӗ вӗрентекенсем. Тӗрлесе, ҫыхса, пӗтӗрсе е касса. Кураври капӑрлӑха ӑсталама вӑхӑчӗ те нумай кирлӗ. Калӑпӑр, Ирина Николаевна кунта пӗр картина кӑна мар илсе килнӗ. Ҫак картинӑна эпӗ упӑшкапа ачана халалласа ӗҫлерӗм. Тӑвас терӗм. Ман упӑшка тигр ҫулӗнче ҫуралнӑ, ача та тигр ҫулӗнче ҫуралнӑ. Ҫавсене халалласа пирӗн ҫемье мӗнле калас, талисманӗ пулчӗ тесе каламалла-ши. Каҫхине Ларсассӑн кашни кун пӗр тӑватӑ-пилӗк кунра туса пӗтерме пулать эрне хушшинче. Ну, вӑхӑчӗсем ҫитсех пымаҫҫӗ те ҫӳретпӗр кашни кун. Ачипе те шкула ҫӳрет те кашни кун ӗҫ вӗренмелле. Ҫавӑнпа май пулсассӑн, вӑхӑчӗ пулсан-ха хӗл кунӗсенче тата урӑх тӗрлӗ картинӑсем тӑвас кӑмӑлсем пур. Пӗлӳ конференцийӗн тепӗр пайӗнче Сухайкасси шкулӗнче вӗренекенсем пултарулӑхӗсемпе паллаштарчӗҫ. Тӑван чӗлхемӗрӗн ҫырулӑхне, алфавитне, пӗрремӗш шкулӗсене йӗркелесе яракан ӑмӑра Иван Яковлевич Яковлева мӑнаҫлантарса пултарулӑх каҫне ертсе пычӗҫ. Ҫур ӗмӗре пынӑ нумай енлӗ ӗҫӗ-хӗлӗ халӑхсем хушшинче самана пӗлтерӗшлӗ пулса историе кӗрсе юлчӗ, тӗнчери тӗрлӗ ҫӗршывра ырӑ ята тивӗҫрӗ. Юрататӑп чӑвашсене, вӗсене пӗтӗм чунтан ырлӑх сунатӑп. Чӑвашсене телейлӗ тӑвас тенисӗр пуҫне манӑн урӑх нимӗнле тӗллев те пулман, тенӗ аслӑ вӗрентекенӗмӗр. Юрӑра тата ташӑра чӑваш халӑх йӑли-йӗркинче аслӑ вӗрентекенӗмӗрӗн кун ҫутин йӗрне ҫутатса пачӗҫ, халӑх пултарулӑхне кӑтартрӗҫ. Ҫапла пулчӗ пӗрле чух, юрла савнӑ ҫулине, юрла савнӑ ҫулине, упра пурнӑҫ илемне. Ӗлӗкхи пурнӑҫа ҫутатса парас тӗлӗшпе ача-пӑча Пукрав уявне сӑнарларӗ. Ксюшӑна мӗн тутаратпӑр? Тупталупатпӑр. Мӗкӗт, Сехет, ҫепӗҫ пурӑннӑ тет, мӗкӗтпе сехет пасара кайнӑ тет, киле кам юлнӑ? Ай, чӗпӗтме хушӑн вӗт. Ай-ай, аллусене тӑсӑр-ха, тепре валеҫе. Районӑн тӗрлӗ шкулсенчен ҫывхарса ҫитнӗ вӗрентекенсен курса савӑнмалли те, паха опыта хывмалли те нумай пулчӗ. Чӑваш ялӗсемлӗ чӑваш ҫулӗ анӑҫран Камчаткӑна ҫити Чӑваш йӑхӗ пулнӑ, пур та пулӗ, ҫуратать ӑна ҫӗн кун ҫути. Конференцин ӗҫ-хӗлне Игнатий епископ та хутшӑнса Иван Яковлевичӑн пурнӑҫӗ чиркӳ сӑмахӗпе ҫыхӑнса тӑнине аса илтерчӗ. Уйрӑмах савӑнтарать ачасем чӑвашсен аслашшӗн малашлӑхшӑн хывнӑ халалне те вуласа кӑна мар, асра тытса пурӑнаҫ. Паянхи кун тӗлне ӑна пилӗк чӗлхене куҫарнӑ пулсан ачасем виҫҫӗшӗпе калаҫрӗҫ. Юратса тусан чи пӗчӗкҫӗ ӗҫе чаплӑлантарса яма усӑ паракан тума пулать. Чтите и любите великий, добрый и умный русский народ. Family support the people and the state. Чуваши family links have always been strong. God with pleasure. Вӗрентӳ пайӗн пуҫлӑхӗ тата шкул директорӗ учительсене ӗҫӗсене ертсе пыма ӑнӑҫу сунса калаҫрӗҫ. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Елена Блацева, Павел Павлов. Ҫак кунсенче Валентин Абрамов тӗпчевҫӗ, паллӑ критик ячӗпе Кӑшнаруй ялӗнче ҫӗнетнӗ культура ҫурчӗ уҫӑлчӗ. Ӑна Чӑваш Республикин халӑх вӗрентӗвӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗн ҫуралнӑранпа 60 ҫул ҫывхарнине халалланӑ. Унӑн тӑван ялне мӑшӑрӗ, ачисем, тӑванӗсемпе ҫывӑх юлташӗсем килсе ҫитрӗҫ. Кун пирки Олеся Григорьева сюжетӗнче. Литература тишкерӳҫи, филологи ӑслӑлӑхӗсен кандидачӗ, Чӑваш Республикин ҫыравҫӑсен пӗрлешӗвӗн пайташӗ Валентин Абрамов пирӗнтен уйрӑлса кайни ултӑ ҫул та ҫитрӗ. Ҫапах та унӑн тарават ӗҫӗ, кӗнекисемпе ӑслӑлӑх хучӗсем ӗмӗрех пурӑнӗҫ. Я благодарен судьбе, что был знаком с Валентином Александровичем. Что хочется сказать? Канашский район богат на выдающихся людей. Наша книга, которая начинается с Валентина Александровича Абрамова, первая страница, действительно, мы гордимся нашими земляками, которые оставили значимый след в развитии республики, района. И сегодня наше молодое поколение учится на их книгах, трудах. Это значимо и нужно. И наше поколение, вот сейчас мы, должны эту работу продолжать, чтобы те труды, те научные высказывания приносили добро как нашим жителям, так и нашей республике. Культура ҫуртне модернизацилесе ҫӗнӗ йышши юрӑ-кӗвӗ инструменчӗсене, ҫутӑпа сасӑ оборудованийӗ туянни ял тӑрӑхӗшӗн кӑна мар, районшӑн та пӗлтерӗшлӗ. Пурӗ ҫак ӗҫсене туса ирттерсе 300 пин тенкӗ ытла тӑкакланӑ. Ҫакӑн пек илемлӗ ялта чӳк уйӑхӗн пӗрремӗш кунӗнче Валентин Абрамов кун ҫути курнӑ. Кӑшнаруйӗнчи сакӑр ҫул вӗренмелли шкулта 1974 76 ҫулсенче Ҫӗрпӳ районӗнчи Чурачӑкри вӑтам шкулӗнче пӗлӳ илнӗ. Литературӑпа ача чухнех кӑсӑкланнӑ. Ялти тата шкулти вулавӑшсенче кӗнекесене нумай вуланӑ. Вулама эпӗ шкула кайичченех вӗреннӗ. Пӗр пиллӗксем тултарсан пулас. Кинона тӳлевсӗр кӗрес тесе культура ҫуртӗнче тӗрлӗ плакатсемпе лозунгсене вулаттӑмччӗ. Фантастикӑпа приключени литературипе чылай интересленнӗ, аса илнӗ интервьюсенче Валентин Александрович. Географ, ҫулҫӳревҫӗ пулма ӗмӗтленеттӗм. Анчах кӗнекесене юратни ҫӗнтерчӗ. Эпӗ филологи енӗпе кайрӑм. Валентин Абрамов вӑтам шкул пӗтернӗ хыҫҫӑнах пӗр ҫул хушши ялти шкулта лаборантра тата культура ҫуртӗн ертӳҫи пулса ӗҫленӗ. 1977 ҫулта Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн историпе филологи факультечӗн чӑваш чӗлхипе литературин уйрӑмне вӗренме кӗнӗ. 1982 ҫулхи кӗркунне тин ҫеҫ университетран вӗренсе тухнӑ ҫамрӑк специалиста Канаш районӗнчи Вӑтапуҫри вӑтам шкула ӗҫлеме яраҫҫӗ. Кунта пӗр вӗренӳ ҫулӗ ӗҫленӗ хыҫҫӑн ӑна хӑй вӗренсе тухнӑ университета чӗнсе илеҫҫӗ. Чӑваш литератури кафедрине малтан ассистент, аслӑ преподаватель, 1997 ҫултанпа вара доцент пулса ӗҫлет. Ҫав хушӑрах аспирантурӑран вӗренсе тухать. Валентин Александровичӑн ӗҫтешӗсемпе юлташӗсем ӑна ӑшшӑн аса илеҫҫӗ. Валентин Александрович вӑл хамӑр хушса каласан пуриншӗн те питӗ ҫывӑх тус пулнӑ. Вӑл пурри пирӗн наци юхӑмӗнче питӗ пысӑк пулӑшу пулса тӑнӑ. Наци конгресӗ ҫинче хастар ним хӑйӗн вӑйне шеллемесӗр ӗҫлекен ҫын пулнӑ вӑл. Студент чухнех вӑл Петӗр Хусанкайӑн Аптраман тавраш сӑвӑлла романне вӗрентнӗ чухнех чӑваш чӗлхине, литература историне пӗлнине тӳрех палӑрчӗ. Вӗреннӗ чухне те ушкӑнра вӑл чылай вӗренекенсем пӗриччӗ, вара хӗрлӗ дипломпа вӗренсе пӗтерчӗ. Эпир тӑваттӑсемпе вӗрентӗмӗр, вӑл пилӗкпе вӗренчӗ. Апла пулсассӑн ҫав унӑн шкул вӗренӗвӗнчи тӑван тавралӑх вӑй пани пӗлӳлӗхре лайӑх палӑрчӗ. Чӑваш чӗлхи ытла та эс илемлӗ, чӑваш чӗлхи ҫӑлкуҫ пек таса. Ман чӗрере нихҫан та эсӗ вилмен, эп сан ҫинчен юрлатӑп таса. Чӑваш чӗлхи ӑҫтан эс тума пенӗ, мӗнле чечек пек тухнӑ чӗрӗлсе, эп ҫавӑнпа та пулӗ пит телейлӗ, санпа пӗрлешӗн ман тӑван чӗлхе. 20 ҫул ытла литературӑра, критикӑра ӗҫлесе Валентин Абрамов литература историйӗ, литература методики, критика тӗлӗшӗпе вунӑ ытла кӗнеке кӑларать, 120 ытла статья, рецензи пичетлет. Вӑлах Юрий Исаевпа пӗрле студентсен ытлари литература альманахне пухса кӑларать. Пирӗн Валентин Абрамов вӑл темле пулсан та, вӑл Кӑшнаруя ҫӗрӗнче ҫуралса ӳснӗ кӑна пулсан та, ӑна Шупашкарта кӑна мар, ӑна пӗтӗм регионсенче пӗлнӗ вӗт-ха тӑвансем. Ҫавӑнпа паян ҫакӑнта май тупса килнӗшӗн эпир хамӑр та питӗ савӑнатпӑр, сире те тав тӑватпӑр. Уйрӑмах ҫакӑн пек керменте курӑр-ха мӗнле илемлӗ! Ҫӗнӗ культура ҫуртӗнче юбилей ирттермеллискер, шел пулин те, 2012 ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче Валентин Александровичӑн чӗри вӑхӑтсӑр тапма чарӑнать. 53 ҫулхи вӑйпитти арҫын, чӑвашлӑхшӑн ҫунакансенчен пӗри, пирӗнтен яланах уйрӑлса каять. Валентинпа эпир пӗр шкулта вӗреннӗ. Кӑшнаруйӗнчи сакӑр ҫул вӗренмелли шкулта. Кӑштах аса илӳпеле Чи интереслине сире, сирӗн патне илсе ҫитересшӗн эпӗ. Валентин арҫын ача пулнӑ пулсассӑн та чечексене ҫав тери юрататчӗ. Юннат кружокне пӗрле ҫӳренӗ эпир. Вара медале те тивӗҫнӗ. Юный участник УДНХ-ССР. Вӑл шкулта ҫав тери лайӑх вӗреннӗ. Унтан ырӑ тӗслӗх илмелли темӗн чухлехчӗ. Валентин Абрамов Чӑваш наци конгресӗн президенчӗн ҫумӗ пулса вунӑ ҫул хушши тӑрӑшнӑ. Паянхи кун та ӗҫтешӗсем Абрамов ҫукки питӗ паллӑ тесе пӗлтереҫҫӗ. Асӑну каҫӗ чылайччен пычӗ. Пурте ырӑ сӑмахсем каларӗҫ, ӗҫӗ пӗлтерӗшлӗ пулнине асӑрхаттарчӗҫ. Студенчӗсем ӑна чунтан юратнине, лекцисене ҫӳреме килӗштернине аса илчӗҫ. Олеся Григорьева, Вениамин Григорьев, Павел Павлов, Кӑшнаруй. Канаш районӗнчи культура вучахӗсене ҫӗнетес ӗҫсем малаллах пыраҫ. 1 миллион та 300 пин тенкӗ ытла Пайкилт культура ҫуртне ҫӗнетме тӑкакланӑ. Пирӗн корреспондент Марина Баринова вара ҫӗнӗлӗхсене ҫитсе курчӗ. Раҫҫей халӑхӗн пӗрлӗхлӗх кунне Канаш ен ҫыннисем Пайкилт культура ҫуртӗнче хаваспа ирттерчӗҫ. Ҫӗнелнӗ пӳлӗмсенче хӑтлӑ та ҫутӑ, кунта ҫӗнӗ кантӑксем лартнӑ, алӑксене улӑштарнӑ, стенасене шуратса ҫӗнӗ урай сарнӑ. Капӑр тум тӑхӑннӑ сцена ҫинче районӑн фольклор ушкӑнӗсем юрӑ-ташӑпа савӑнтарчӗҫ. Программӑпа пирӗн районта тӑватӑ культура ҫурчӗ, икӗ ремонт пулчӗ тата икӗ культура ҫуртне эпир ҫӗнӗ аппаратура техникӑпа тивӗҫтертӗмӗр. Вӑт паян ҫак культура ҫуртне миллион та виҫҫӗр тенкӗ уйӑрнӑ. Ӑна мӗнле каламалла, ремонт тӑвакансем питӗ чунтан турӗҫ темелле. Эпир ӑна тӗрӗслесе тӑтӑмӑр. Ҫавӑнпа вӑл паян пирӗн чӑнах та ӑшӑ, ҫутӑ, илемлӗ пулчӗ. Халӑх пӗрлӗхӗн кунне Раҫҫейре 2005-мӗш ҫултанпа уявлаҫҫӗ. Ӑна 1612-мӗш ҫулта пулса иртнӗ пулӑма халалланӑ. Вӑл вӑхӑтра Кузьма Мининпа Дмитрий Пожарский тӗрлӗ халӑха пухса Мускавран поляксен ҫарне хӑваласа янӑ. Паянхи уявӑн тӗп шухӑшӗ – халӑх пӗрлӗхне сума суни. Чӑнах та Раҫҫей ҫыннисем кунта тӗрлӗ халӑх, нумай тӗрлӗ халӑх пурӑнаҫҫӗ. Тӗрлӗ сословиллӗ ҫынсем пурте пӗрле пуҫтарӑнса Тӑван ҫӗршыва, Тӑван ҫӗршывӑн суверенитетне сыхласа хӑварас пирки питӗ вӑйлӑ тӑрӑшнӑ тесе калас пулать ӗнтӗ. Россия, Россия, Канаш районӗн пултарулӑх ушкӑнӗсем ҫак уява ятарласа килнӗ мӗнпур хӑнана савӑнтарчӗҫ. Канаш ен хыпарӗсем кӑларӑм валли Марина Баринова, Павел Павлов. Халӗ вара эфирта кӗске пӗлтерӳ. Чӳк уйӑхӗн 24-мӗшӗнче Шупашкарти Ухсай культура керменӗнче Канашсем ентешлӗхӗн 24-мӗш уявӗ иртет. Ҫак тӗлпулӑва ентешсем ҫитсе курма васкӑр. Хисеплӗ телеграфҫӑсем, ҫакӑнпа пирӗн уйӑрнӑ кӑларӑм вӑхӑчӗ вӗҫленчӗ. Эпир сирӗнпе сывпуллашатпӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.